Ekitabo ky'enfumu eshuura ya 25. Ezindi nfumu. Ezi nazo n'enfumu za Sulemaani, ezi abashaija ba Hezekiya omugabe wa Yuda baahandukurwire. Ebi Ruhanga asherekire nibyo bimuhaisa ekitiinisa, kwonka ekihaisa abagabe ekitiinisa n'okucondooza ebintu. Nk'oku eiguru riri ahaiguru munonga, kandi nk'oku ensi ehikire hare okuzimu, n'emitima y'abagabe nikwo etarikwetegyerezibwa. Iha enkamba aha feeza, haza omuheesi abone kutunga eky'okuheeshamu ekintu. Iha ababi omu maisho g'omugabe, ekitebe ky'obugabe bwe kibone kuhamibwa okuhikiirira. Otaryekuza omu maisho g'omugabe, kandi otaryemerera omu mwanya gw'abakuru, ahakuba ekirungi n'okwetwa ngu, Garuka aha, okukira okugarurwa enyima omu maisho g'omugabe naakureeba. Otarirahuka kutabaariza mutaahi waawe, nyentsya akakusinga okaitwa enshoni, okabura oku waagira. Kureka gamba nawe, mubyemarire mwenka, orekye kubibuzya, owaakihurira akakugaya, ekihemu kikakugumaho. Ekigambo kihikire ekigambirwe omu bunaku bwakyo ni nk'amapeera g'ezaabu agari omu kiibo ky'efeeza. Nk'empeta y'ezaabu ey'omu matu, nari nk'enkwanzi z'ezaabu eshemeziibwe, n'omuhana ow'obwengye nikwo aba atyo ahari ogwo omutegire okutu. Nk'embeho y'ebirika oku eba omu ishaaruura, nikwo n'entumwa etangirira eba aha bagitumire. Ahabw'okuba eruhuura emitima ya bakama baayo. Nk'oku enjura erimu omuyaga ehiika, ekabura, nikwo n'omuntu aba oyehimbisiza aha kiconco eki atarikwija kuha. Okugumisiriza kwikirizisa omutegyeki, n'orurimi rworobi rwata eigufa. Ku oraabe waagwire aha bwoki, oryeho oburikukuhaazya, otakaarengyesereza okabutanaka. Orekye kwitsya omwa mutaahi waawe akaribatiriro, atakaakuhararuka akakwanga. Mushinje orikushinja mutaahi we ebishuba, ni nk'akatererezo nari rurara nari omwambi gw'omunwa. Okwesiga otarikwesigwa omu bunaku bw'akabi ni nk'eriino rijunzire nari ekigyere ekikonyokire. Orikweshongorera ow'omutima ogweshobeire ni nk'orikujuura ekijwaro omu mbeho nari nka viinyo erikushaarira omu buhuta. Omuzigu waawe ku arigira enjara, omugaburire, ku arikwatwa eiriho, omuhe eky'okunywa. Ahabw'okuba oryaba omurunzire amakara g'omuriro aha mutwe, kandi Mukama aryakuzimuurira. Omuyaga gw'obukiizi-bwa-bumosho gureeta enjura, kandi orurimi orurikugambura rureeta okuhinduriza aha maisho. Haakiri okutuura omu keehogo k'aha mutwe gw'enju, okukira okukwatana enju n'omukazi entongani. Nk'amaizi agarikufuka oku gaba aha muntu oine ekyaka, nikwo n'amakuru marungi gaba agarikuruga omu nsi ya hare. Ohikiriire orikuhigiza omubi ni nk'eiziba ry'amaizi gatabangukire nari enshuro esiisikaire. Ti kirungi kurya obwoki bwingi kandi n'ebigambo by'okumamarika toshemereire kubirengyesereza. Omuntu otarikubaasa kwezibira ni nk'orurembo rusheenyirwe rukagumira aho rutaine rugo.